Distintus deputadus, tempu la'o daudaun, ita organiza malu bankada do governu, halo favór. Tuirmai deputadu sira atu halo intervensaun. Se lae ha'u esklui kuandu bolu la iha ne'e. Obrigada, Señora Prezidente. Boa tarde ba hotu-hotu. Señora Prezidente, ha'u fó de'it ha'u-nia observasaun ba proposta hirak ne'ebé mak ohin lee iha Ministériu Administrasaun Estatál. Tuir loloos proposta hirak ne'e, Señora Prezidente la admite. Tanba saida, ha'u rona ohin husi sira-ninia, proponente sira-ninia justifikasaun, la hanesan ho justifikasaun ida ne'ebé mak hakerek iha proposta ne'e. Ne'ebé tuir loos Prezidente ne'e, sá tan proposta ida númeru 24 ne'e. Proposta númeru 24 ne'e, Germano ne'e ema nia naran, la'ós títulu ida ne'ebé maka governu fó ba nia. Ida-ne'e de'it mak ha'u-nia be observasaun. I tuir loloos labele admite. I proposta hirak ne'e la retira, vota kontra hotu. Obrigada barak. Distinta deputada, ba étika ha'u hakerek, o governo está aqui para fazer defesa da honra. Ne'ebé husik bá para hodi ko'alia, tanba ne'e povu mós rona hela ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u la iha razaun atu la admite. Ne'ebé númeru loos sira tau atu ko'a, ya, ita la kontente, vota kontra, tá bem? Ne'ebé é mais justu, se lae ha'u ditadura fali. Ne'ebé ha'u lakohi sai ditadura, ha'u taka ona be inskrisaun, tanba tempu ba daudaun, ne'ebé ha'u husu autorizasaun ita-boot sira-nian hotu, ba distinta plenária ida-ne'e, ita bele to'o tuku 6 ho balu ka lae? Para ita konklui mai ho Ministériu Saúde, pode? Ita tama tiha ona bá. Ok, right. Entaun ita to'o tuku 6 ho balu para konklui. It's okay, tuku 6 orsida ha'u suspende. Ko'alia mós ha'u suspende, tá bem? Ya. Entaun, distintus deputadus, ha'u fó tempu ba governu, governu tempu ita-boot sira-nian tanba são seis propostas, ne'ebé, Senhor Primeiro-Ministro, tempo do Governo, 18 minutos. Prezidente Parlamentu, ho meza, ho deputadu sira mak ha'u respeitu, Señór Primeiru-Ministru, membru do Governu sira, ami iha proposta neen, ha'u halo kategoria ba proposta neen, ha'u bele responde ba tolu. Tanba númeru 2, 24 ao 40 ne'e, values 2, 57 ne'e mai, 59 ne'e ba desentralizasaun. I ho 60. Ba deputadu sira, depois de rona tiha ita-boot sira-nia komentáriu ba proposta hirak ne'ebé iha, ha'u rezumu 2, 24 ho 40. I depois ha'u sei fó mós ba autorizasaun Primeiru-Ministru nian, depois de ha'u halo tiha resposta, ha'u sei fó mós ba Sekretáriu do Estadu atu bele responde buat balun, liuliu sobre sobu ka asaun ne'ebé hala'o hela iha kraik. Proposta númeru 2, 24 e 40, ha'u hanoin iha audiénsia ne'ebé ita halo iha ne'e, iha mós enkontru iha jornada orsamentu iha Likisá. Ha'u responde tiha ona pergunta sira-ne'e ba deputadu sira. Iha tempu ne'ebá, deputadu sira ezije tanba depois de bá halo fiskalizasaun iha kraik. Iha kraik presiza liu formasaun ho asisténsia téknika ne'ebé iha. Atu informa ba deputadu sira, prosesu de desentralizasaun podér lokál ne'e ita hahú hala'o loloos ne'e iha 1 de setembro de 2016. Ne'ebé ita delega daudaun kompeténsia sira tun ba iha kraik. Sobre proposta 2, 24, 40, ha'u hanoin depois de tinan ida ne'e ita la'o ho orsamentu 2024, tanba ohin deputadu sira mós foti kestaun ida, to'o iha dalan klaran mak halo jestaun internu lori kobre orsamentu hirak ne'e. Toponímia ho organizasaun urbana ne'e komponente ida husi prosesu desentralizasaun administrativa i sai mós programas prioridades do Ministério da Administração Estatal. Toponímia i organizasaun urbana nia hola parte ba prosesu da desentralizasaun. Se ita dehan katak iha tempu badak, ou mai husi governu anteriór sira, iha hela kalendáriu ba implementasaun podér lokál, tuir loloos ne'e iha 2022 ne'e ita halo tiha ona uma das primeiras eleições municipais. Tanba iha kalendáriu ne'ebé iha, iha 2021 ita tenke halo avaliasaun de kondisoens mínimu iha tempu ne'ebá, tanba iha tempu ne'ebá ita iha autoridade munisipál haat i administradór munisipál ualu ka sia iha tempu ne'ebá. Orsamentu ida husi proposta númeru 2, 24 ao 40, husi Ministériu da Administrasaun Estatál, ami haree katak asisténsia téknika ita sei fó ba kraik. Depois de dekretu 84 aprovadu i implementasaun la'o iha kraik, signifika programa hirak ne'e, asisténsia hirak ne'e ita tenke hala'o, ita tenke delega. Tanba ne'e mak orsamentu ne'e presiza atu tau iha orsamentu do ministériu. Liuliu ba servisus organizasaun urbana, ho toponímia. Ita foti duni kestaun sira-ne'e iha Dili, ita iha problemas duni, mai kedas husi governu anteriór, mai uluk kedas. Atu organiza organizasaun urbana iha Dili ne'e susar uitoan.